Samoa lo atunu talitonu wa e mapua nei lo lawa ma lo maota i le fiafi ina ua mai a sauninga sa whenga iai lo tātou atunu e vi iai leanga le lei ma le alofa o le atua i a Samoa mo tangata ai o mai si o tātou tapo i atu i le atua lalolangi ma mea o tumuai o a iova ia o le atu lau ma e ono nofo ai wa o ia lava na whaavaeina i lunga o sami ma whaamau ai lunga o vai tafi fio mai alo wangangalo mātou tua whapa ia ina lo mātou wola ma le soifua tāpua i o Samoa i o ruma i le nei e fiafi ina i o mātou whai ai o si tāpua inga e ato o toa ma le lei ina ua e mafuta ina i mātou i lo lava suafa ke riso ua mātou wole ma tatalo tuai Amen. Nisi nei o afionga le atua faitawina e mauai se langona o le nei e fiafi ma le wha moe o le atunu mai le tusi o kenese o lona mata upu mua o le au whaangaina le whai upu muli lava o lo iai e whapea lona whaitawina o sila atu le atua i mea uma ua na whaia whaauta foi ua matua li lei lava o sila atu le atua i mea uma ua na whaia whaauta foi ua matua li lei lava Samoa malau whaafonga anga i le nei e fiafi o le whaamana tuina o le TEUILA i le nei tausanga ua le pei o tausanga ta o finangalo le malo ma le mtanga ruenga o tangata ta whao mai moa mai Samoa e whātaunu pēa ai fua pēa i tapu mā la fua wa iei Samoa ne vai tau o lono winga e fua lava por kalame fua whātatawina i tapu ia masao whea ngai nei a upu au filifilia i mawai se langona Samoa o tātou iai le nei vai tau ma le whaamanatu ina o le TEUILA e whapea ua sila atu le atua i mea uma ua na whaia whaauta foi ua matua li lei lava o le autupo o le matua tau ave a le TEUILA i le tausanga ma le tausanga e whai mai Samoa la lei po le beautiful Samoa no fa pele Samoa ele fou le la lei ele fou foi le au lei ele fou foi le matango fia o Samoa ua whaimel tu stala o kenese ua sila atu le atua i mea uma ua na whaia ua matua le lei lava Samoa i tutonu o le li o vaenga o le foafoanga le atua
Olono winga o le lali lea talua le amtanga. Alfa moe foi lea o le atua. Na ia whai ai le urua i tangata. Ina ia tali i manuia o le si o manga ma le fuafuanga. A ia tausi foi ma wha au lea le lei, ma lea au le lei, ma lea matango fia o le fuafuanga. E ui lava ua tele le a whaina o le lalolangi le nei vai tau. Ono le wha mai. Ua whaina ai foi i a tupe maua ma tamau a inga o nisi o atunu e pei foi o Samoa. Ona ua le ain tangata ta whao mai moa mai whafu. A ele a vea le nā mala tātou te whaatala le ai. Ma whaata mala ai Samoa. I le whaamatango fia ina. O le tātou siusi o manga. E mafua o se tali tonunga. E mafua lava. Ona au le lei, la le lei, ma matango fie se si o manga. Ona o tangata o lono nofo mau ai. Wa so se nofoanga e tu fua. Ele matango fie, ele foi se isi e fia nofo ai. Ono le so i fua maola ai o tātou tangata i Samoa. Le tasing nei o i tū tāua i le vai tau o le TEUILA. O le whātāua i no tū manga nuku o Samoa. Tele i o me o ai whawhia fianga. O so lea fo i lea la ngona vai. Mele laina tu mau le matango fia o Samoa. Mele tu mau ai lo le lei ma lo au le lei. Ona e mamalu pulenga anu mafio a. E mamalu pulenga li ma fai pule. E mai se foi o ngā luenga fai a fale tua matausi. Ma vaenga ese o le atu. E mafua o na au le lei, ma la le lei, ma matango fia pea Samoa. O na o le soifua whatuatua, ma le ola whakeusiano o takata. O le talito nunga lea. Ma se fe au fo i lea, a wale whaamanatu ina o le TEUILA ne le tausanga Samoa. Ina ia whātu mawina pia. Le la le lei, le au le lei, ma le matango fie o Samoa. I au pūlenga mamalu, whātasi ai mo lo soifua, whāle whātutua. A wā o le fuafuanga ia talu le amatanga na whai ai e le atua. Fai mai le tau. Wa sila atu le atua i mea uma na na whaia. Whaauta foi. Uma tuale leila. Anga le leile atua ia Samoa le nei vai aso. A o whenga iai ma le whaamanatuina o le TEUILA. Hio tātou tātou. Le atua lo mātou tamā. Le ai lava se me o lilo lau sila whanga.
Peona iai pea le lalolangi le nei vai tau. Whenga iai mwhawhi tau li mwhaintau no whama. Telefo iso I fua ua whanoai. Ao le anganga whawhitai lea o Samoa mo na tangata. O lou alofa whaau au. Ma lou wanga le lei e le mawai. O lou whapenao na whaasauina I pea. Le soifua ma le ola o lo mātu utu. Whawhitai le pui pui malu mai o a aoanga le lei. E mai se o lo mātou wholaunga mai lava le amatanga o le tausanga. Si au o mai le nei vaita. Manuia Samoa mai ona ao. Si au a I ona I. Le soifua ngā rurue. O le soifua tautua. O tangata whaatutua. I le malo. Pisinisi ma company o nuu mafio anga. E maise o e kale sia ke usiano modi mau lo finahana. Whawhetai tele le atua. A wau soifua manuia Samoa. I lo alofa ma lo wangele. Whamangalo o mātou leanga. Whamangalo o mātou se. Ia I astasi ato o toa I uruma. Whaiva o le tangata I to I lalo ma se pea. A ua puno nou Samoa I uruma. I le nei a fiafi lo mātou tupa. Ma dia ia lo fina ngau. Vea ia lo maliuti ngā ke riso e mamā. Mamā ngalo ai ang sala Samoa mo o tangata. Fio maia. Whamanuia I tai o le atunu. Whai ngā malo. Whamanuia tai o nuu mafio anga. O ainga taitasi. Whamanuia tai o e kālesia ma le ngāruenga mo li mau o li tala le. O le whamoe o Samoa e le whamanatuina o le TEUILA I le nei foi tausanga. Ia whama malu tele mai o ao. Mātou te tāo. Tālo sia ia lo mātou wanga atu I rumana. Ie tai file mu le soifua mo lo mātou wola I o aoanga le lei. Ma ia tu maulunga o Samoa lo munuia tele le atua le tamā. Le alofa sili eso Yesu ke riso lo mātou oli I ma le whaola. O le mafutanga ma oia nganga pa ia. Nei o I le whaavavau lava. Amen. Lau sunga I le taitai o le Saminga. Lau sunga Mariota sia ea. Fio lau fionga I le au mamalu o le malo ma lau masiofo. Fio lau fionga I le sui o le fono sui tofia ma lau faletua. A fio minsta o le kapeneta mo tau faletua. Sui o malo mai fafo. Taitai o e kālesia kerisiano uma I Samoa. O whaululunga o mata ngā luenga ma whaalapitonga le malo ma pisinisi tu ma oti. O sunga I whawhiangainga mo tau faletua o whalele mau I nuu mafio anga ona o le tala le lei. I usonga tu mua mapule I tu au mala taua ai ngale tai ma le vau fonti ia ma Samoa le atunu pele. O lea ua lalafu tai o ngongo ina ua whae o na whaiva sa mamanu ma mamae I fisanga o le lai. Awa ua mai asi itia le atu I aleanga e ala I le au na le atua. Ua whai mo tātou osi taulanga, whamalo, whawhitai le tāpena. Ai ua tepane I ula, ai tango I ula ua futi whamanu ula, le nei aso taupoina
o le lona tolu tasi ai nei o tausanga o whaalinga o le TEUILA i Samoa. E le tau fesilingia le tūlanga pangatia o le nei ati nae ma le ala manuia o tangata tawhau mai. Ona o le whaamai ua afia umai le lalulangi le Komiti Faamisionare. Ua ato ai le lua o tausanga o whaatino ina pea vavao masa ai maise o le tau fia o whemalanga inga i le vao atunu o le lalulangi. Ona o le nei whaamai matautia. O le tausanga ua mawai luas sa le mawhai ai foi. Ona whaatino se whaalinga o le TEUILA e peo na masani ai i tausanga taitasi. Ona o le manunga lava ma puipuinga o le Komiti ai sa whaonga ina ai alo fesota inga i televise e toe mai mo ai i whaalinga o tausanga ua mawai. O le foi ua toe taunuu i ai se whaaiunga le kapeneta ma le komiti o tāpenanga o le nei tausanga luas fulu tasi. Ina ia whaonga ina foi alo fesota inga i lunga o televise e whaali ai ni ata o whaalinga o tausanga ua mawai mo mai moanga o le tātou atunu. Ai le ngata i lea o le a whaia o se whaalinga o oloa whaalau i loa TEUILA Night Market mo aso e lua au a le mamalu o le atunu. O le ati nae ma le ala manuia o tangata tawhau mai mo mai. O se matawhai oi e tausoa ma tau ave whaatasi e tangata uma o le tātou atunu. E ala i lou sao o le whaamamaina ma whaamata ngofia Samoa ma ona lau whanua. O le tausisi lea i le saonga le mu o tangata malanga tawhau mai whafu. Ia whapea so se au nanga. E ui lava o le whaamai o lo o aafia ai le lalulangi. Ai le o malo lo ai le tātou pūlenga ia na ngā luenga whaiwhai pea. Ina ia whaatumawina pea le nei ala oa mo Samoa ma ona tangata. O lea o lo o whaatino ina ai pea a oa onga mo tātou tangata ua vaea mai ngā luenga. Ina ia si itia pea le tomai e toe sa ili ai nisi whaamanuianga. Ai maise o le whaatumawina o le lelei, o le au nanga, pe ato e te talaina whemalanga inga whaavao malo, ma toe anga i mai tu risi e asi mai i Samoa. Ua avea fo ili nei awanoa, ua mawai e tātou lava tangata, tau mawalalo, tāla wheangai o whaletali malo, e whai ai malo longa, ia ai maise o aso whaapitoa o le tātou atunuu. Ma ua si iti ai pea le tātou lava maketi, ma ua avea ai o tātou tangata maturisi e asi i whaletali malo, le tātou domestic tourist. O le whaamoemoe o le tātou malo i le nei ala manuia. Ia fisosoani tele lea mo le si itia o le tamau ainga o Samoa, ai maise o ainga taitasi. O le naunauta inga ia maua e Samoa atoa, le nei vai aso, i le manuia, ma le whaatasi mai o le tātou mataisili i langi. Ma ia folau i langi maa lo tātou sā. Ina awalava ne i awhese atua o le ala. Tau ina ia anga le lei mai, ma pui mai le atua i a Samoa. Ina ia awalava ne i ofi mai le nei whaamai i o tātou lau ele. Ia whaamanuia mai le atua o Samoa i le nei vai aso. Mai o te whaasilasila atu, ua te tala aloa ia nei, le whaalinga lona tasi o le TEUILA mo le nei tausanga. Reverend Mariota Siaea, Your Highness the Head of State, a fionga tui maleli whano vale toa sua lauvi le lua and masiofo, the Honourable Member of the Council of Deputies and Whaletua,
ministers of cabinet, members of the diplomatic corps, church leaders and members of the National Council of Churches, heads of government ministries, corporations, and the business community, ladies and gentlemen. In 1991, an event that has over the years flourished to become among the biggest of its kind in the South Pacific was established. The event was set up to draw Samoa's sons and daughters living abroad to the motherland to reconnect with the ancestral home, and in doing so, help support the rise of Samoa's tourism industry and economy after having been severely impacted by natural disasters at the time. Ladies and gentlemen, that event is, of course, our very own TEUILA Festival. Prior to the COVID-19 pandemic, the TEUILA Festival had grown into a widely followed and highly anticipated cultural celebration, and it was not uncommon for other events, including locally hosted regional and international meetings and conferences, to run parallel with the festival and thus provide an immersive Samoan experience for visitors to our shores. The festival, whose roots are enshrined in our Samoa or Samoan way of life, is a celebration of what our Samoa brand is about. The festival is a pivotal platform and an acknowledgement of our diverse and talented dancers, musicians, choreographers, and artisans, to name a few. Despite the ongoing impacts of the pandemic, government recognizes the importance of the TEUILA Festival and its uninterrupted continuation as a key national event, especially in terms of supporting domestic tourism initiatives and lifting spirits and building excitement. Due to COVID and the absence of our international visitors, including family and friends who would normally be here at this time of the year, the festival program has been adjusted accordingly. That said, I invite you to safely and responsibly enjoy the waterfront markets, sporting events, and many others, especially at our tourism businesses across the country. Let us continue to pray for our Heavenly Father's blessings and protection over our beloved Samoa. Ladies and gentlemen, I now declare the 31st Annual TEUILA Festival open. Soifua, Maia Manuia.
So